Herkese selamun aleyküm. Bugün sizlerle beraber CapCut'ta nasıl sesli metin eklenilir onu göstereceğim. Sol üste basıyorsunuz. İstediğiniz efekt birinci. Seçtikten sonra yazıyorsunuz. Ama yazı yazmadan önce efekt birinci istediğiniz bölüme sürüklüyorsunuz. Ve yazı yazdıktan sonra sağ üstte Space basıyorsunuz. En aşağıdan kalın erkek sesine basıp has diyorsunuz. Herkese asasa. Arkadaşlar şu köpeğin karislığına özel atıp abone olabilirsiniz.